Tuzan ah cu CNO, CNDF i kan spokesperson a simi Salai Thimi hnen ihsin kha lungawi thusimnak caan a si ding i, Zoom lam in rak join ding tikah mipi lam kha malte thinsau tein kan rak hngak ding timi te kha ka rak lo sawm duh, ka lungawi. Si, tuni hi Palm Sunday ni tla si. Cun kan CNO CNDF tuni hi kum li kimnak tla a si ve hlei ah, mi kum li kimnak hlan tiah Pathian nih Mission Jerusalem, kan Jerusalem pi Falam in peknak parah hmasa bik Pathian min thangṭhat ko seh. Cule tuni vek i caan kan hman theinak a dingah, mitu hmai lam i sim ciami vekin, nunnak pektu, kut le ke petu tampi kan ralkap pawl hnenah sin hmasa bik kan sunlawinak sang bik kan pek timi kha sim duh a si. Cule tu kan Falam Mission Jerusalem kan hlawhtling theinak dingah kan thawknak hi vun ruat sehla cu 2024 March ihsin thawkmi khi a si. Khi phur takin mi nan kap i kan kap ve men ti si loin preparation ṭha zetin March thla 2024 sin kan thawk i, khami preparation tampi kan neih hnuah November ni 9 ni, kanmah Falam cu November ni 10 ni kan thawk. Asinain Chin mi lawng cuticun Falam kha nasa tein kan kap i, Pathian zaangfahnak in cumi thla sung thotho ah Falam khuasung i ummi police station kha Pathian nih kan kut sungah in pek i, meithal liam zet thawn, cule sittawngpang pawl tla nung sung bawk zik te kan kut sungah in pek. Cutin kan do rero lai ah, himi 2024 December hrawng kha Khalaya 1 ihsin, Sisaku ihsin khimi minung 100 renglo kha Falam ah rak thlak sal i, kan beidong nasa, kan CS tla cu kan sung zo si hi, Khalaya nih co si kan bei rero lai, mi minung 100 thlak cu kan cem si ti kan ti lai fangah, kan beidong lai fangah, mipi pawl an thlacam saknak in kan beidong, minung lam i ti theimi a um nawn lo kan ti nak lai fangah Pathian nih lam in hruai thotho i kan CNO CNDF siseh, Pathian in duhdawt tuk ruangah cumi December thla sung rori an zate deuh in kan kut sungah Pathian in pek lai. Cutin January thla sungah le kan thlak, March thla sungah tla minung 100 leng an thlak sal lala. Tonmak khunkhun timi cu ṭihnung zetmi kan Kawlram i ṭihnung zet bikmi an timi, Rakhine ram i thlahmi pawl, cian zet pawl kha, kha pawl kha an rak thlah i, cutin minung 100 leng kha an rak thlak sal lala i, cutin Pathian zaangfahnak in March sungah kan kap, cun April ni 7 ni Pathian kan kut ah thleng fel, a zaten kan lak thei zing lam nai i, thum khami hrawng ah kha Pathian nih kan kut sungah an pek a si. Cun himi lak sungah tuah kan kut sungah hi minung 200, 300 sittawngpang hi kan kut ah thleng rero lai, cun a tangmi tla kha kan dawi rero lai a si. Kan ralkap pawl hi tu kan mi awkpuai kan khan lai, mi awkpuai kan khan hrek hrek lai. Khi hram lakah tu an dawi rero lai, khatin si, thla in camsak uhla, in mangsak uhla, a tang laimi kan beih rero i pawl tla kan kut sungah thleng thei dingah thlacam sak in nei ve sinsin hram uh. Cule mi Falam kap tikah kan sin ring vekin jet fighter tla thawn nasa tukin, cun vei thual timi thawn bom nasa tukin an thlak i, vei 1000 lenglo, vei 1000 hnakin a tam kha in thlak i, kannih tla cu ground um kan si. Vei khat vei hnih tla cu a yip vun sung te ah kha, tu ca thiang in vun sim men kan um i, a pawt ding caan tla um lo. Kan rally kan pawt zik tla pakhat ra lala ti vek si. Cu vei khat jet fighter ka thei dah lo mi cu jet fighter vei khat ra pali te tla ra tlang. Pathama, miau, dudia, miau, dadia, miau, ti ra rin kha ra in cu ṭhe le, vei thual ra sal lala ti kha si. Khami rori in kapmi le Khalaya 3 thawn rori do thlakmi rori kha Pathian nih kan ralkap pawl kha tampi a humhim i, video tete tla kan hmuh kha, ka duk cin sungah mi vanzam i kap i, an khong tiang a pil, an lu tiang a pil, an sal a sal, a khati rori kha, yang ka ti pei, zuam takin an tuan a ruah tu ni ah, Khalaya nih Church Pathian nih kan kut sungah in pek a si timi te kha si sehla. Cun Kan Falam pumpi hi tu ah cu kan lak hnaṭuan ding hi a tam zet lai. Mitu kan sim vekin jet fighter ihsin vei thawng leng kahmi si tikah lamzin siatmi pawl a um, inn tete a siatmi pawl tla a um. A sung thianfai ding nasa zetin tuah ding tampi a um lai tikah, mipi tla kha kan lut siang lo tinak in lut theih a si rih lo i cumi tla kha kan page ah kan sim vekin a tikcu caan a kim tikah mipi tla lut theinak kan lo pe leh ding timi te tla sisehla. Cun tuni kan kum thum kim lakah tla kan zanlam ah cu ca tla kan suah ding i himi sungah minung pali a sim na liam. Cun dawhla ni kan tuah i a thok 2021 ihsin 25 tiang minung mi a si. Himi dothlennak ah nun liam ti pawl tla kha kan tarlang leh ding si timi te tla na spokesperson sinak in ka sim duh. Cun tuni ah na Australia, CCRFC Australia lawmnak nan tuahnak ah rak teltu ကျွန်တော်တို့ ချင်းညီနောင်ရဲ့ အဖွဲ့ထဲက ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကျင်းပတဲ့ ဒီ ဂုဏ်ပြုပွဲပေါ့လေ၊ အခမ်းအနားမှာ တက်ရောက်ပေးကြတဲ့ ချင်းညီနောင်အဖွဲ့သားများအားလုံးကို အထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်း ဒီကနေ ကျွန်တော် ပြောကြားချင်ပါတယ်။ Kan lungawi nasa. Cun fan in hol sak ringring tu CCV, Chin Community Victoria tla kha, Saban Lucy te pawl dangdang sim ding cu tam tuk, kha pawl, Lucy te pawl, it lo sing lo rori in Australia le kan mi kan ram cu nazi ziang tuk a hla timi kha kan thei ko. Cuti rori in zuam ihsin nan ṭuannak parah Pathian in thluasuah lo pek sinsin hram seh. Cule mitu Siapa nih a sim vekin Falam suak lo tam zet kan um ko ding nain, 134 ka vun siar duh mi te ṭha ka ti, 134, 37, sorry, 137, a fate 5 le 6nak kha. Ṭingṭang tum thiam nawn loin um ning law, Jerusalem nang ka lo hngilh ahcun nang lo ci nawn loin ka um i, Jerusalem kha ka lungawinak sang bik in ka ret nawn lo ahcun ka lei hi sang khat ah bet seh. Himi Bible te hi kan tha lak ṭheu lak kha a si. Khui hmun kan thleng sile tla kan Falam timi thinlung keng ringring in nau le pawl tla siseh, cun kan u le pawl tla siseh, kan rual le pawl tla siseh, Falam timi ah hmun khat tein kan feh ding. Tu ah tla Pathian nih Falam pi in pek zo, cumi in pek hnu parah tla hnaṭuan ding tampi a um. Kan khua kan ram ṭhangsonak dingah cun, kan khua Falam peng ah Lunu le Suh 14, 11, 12 te lo ummi kan si ko. Cumi pawl tla lungrual tein, zo e, zo e, zo e ti um loin Falam timi thinlung put keng in feh dingmi kha kan si. Tu ah tla si lo si, le hruainak ihsin nasa zetin hnaṭuan kan nei lai. Pakhat le pakhat, hnam khat le hnam khat do awk si lo, hnam khat le hnam khat zate kom awk sin Falam timi thinlung feh ding rori tla kan ṭuan ding timi te tla kha kan mipi pawl hmai ah tla sia promise kan lo pek. Cule tuni hi vek i Falam kan lak theinak ti lo sin deuh in sawmnak pawl tla tampi lungawinak kan nei, kan hla kan sak duh vekin Falam khuapi duhni kan nei lo timi hla kha rak sak cio la, rak lam cio la, Falam lawmnak ah online pawl tla rak tin cio la, kan lo hmu man nasa, cuza tam deuh rak ti duh ti kha ka rak kawh deuh duh. Falam khuapi duhni nei lo dingin a suai pektu kan Pa Pathian kan thangṭhat ko sehla, kan Falam mipi, kan Falam khuapi hmun caan thin hram seh, kan lungawi.